W mrokach historii kryją się legendy o zaginionych cywilizacjach, których władcy rządzili z pomocą bogów. Po to jedynie, by obrócić się w pył. Z takiego właśnie miejsca wyruszyło trzech jeźdźców. Przywódca odziany był w złoto dawnej królewskości. Próba miłości. Niech cię szlak sam. Natychmiast oddaj te ubrania. Słyszysz mnie? Samie Isaacu, poczekaj no, aż cię dorwę. Poczekaj, aż mama się dowie. Lepiej się pośpiesz, jeśli nie chcesz, żeby cię tak widzieli. Mama w domu? Tak, panie Adams. Idź po nią prędko. Co się stało, Milt? To Jenny. Obawiam się, że to cholera. Musisz jechać, Molly. Mom, can I go
Mogę z tobą? Nie. Czemu? Jeszcze się zarazisz. Charlotte, Jenny złapała cholerę. Jadę do niej. Zajmij się wszystkim. Ojciec wróci późno. Nie wiem, jak długo mi się zejdzie. Ufam wam obojgu. Choć raz uważaj na siostrę Sam. Bez wygłupów. Nie myśl, że ci się upiecze. Dostanie ci się od ojca. Mama się nie zarazi? Może. Wtedy umrze. Myślisz, że to ją powstrzyma? Zaryzykuje własne życie, jeśli może pomóc Jenny. To bez sensu. Jej śmierć za Jenny? Nie umrze. Ale może. Nie rozumiesz. Jeśli człowiek jest tym, kim powinien, nie będzie myślał najpierw o sobie, nawet w obliczu śmierci. A skąd taki pomysł? Sprzed twojego nosa. To z Biblii. Nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół. Nie wiem, za kogo miałbym zginąć. Zginęłabyś za mnie? Za kogokolwiek z naszej rodziny. Niestety, ciebie też to dotyczy. Chodź, zobacz. Nie widziałem wcześniej takich Indian. Co robimy? Pomóż mi. Idą tu. Kryj się. Zabiorą Kaliego? A jeśli podpalą dom? Uciekamy do szopy. Wynośmy się stąd. Musimy stąd uciec. Chodź.
Co z Kalim? Nie martw się o niego. Wstawaj, prędko. Moja noga. Wsiadaj i jedź. Nie zostawię cię. Rób, co mówię. Sprowadź pomoc. John, dzięki Bogu. Podobno dobrze im się przyjrzałeś. To Cheyennowie czy Shoshoni? Żadni z nich. Nigdy takich nie widziałem. Nosili sandały. Jeden miał złotą opaskę na głowie. Niczego się nie bali. Jeśli zrobili jej krzywdę, to moja wina. Nie powinienem był wracać po Kaliego. Wróciłeś po cielaka? Inaczej by go zabrali. A tak, zabrali twoją siostrę. Wystarczy. Jesteś dla niego za ostra. To dziecko. Nie powinnam była zostawiać go samego. Musisz ją znaleźć. Znajdę. Nie poddam się. Przepraszam, Charlotte. Naprawdę. Stąd ją porwali. Coś takiego nie wydarzyło się od 3 lat. Zeke, spójrz. Nie widziałem wcześniej, żeby Indianin zostawiał takie ślady. Są świeże. Jedźmy, nim trop ostygnie.
Żałuję, że ojciec nie zabrał mnie ze sobą. Trzeba to przepłynąć, siwogrzywy. Chwyć się liny. Liny. Pomógł uratować ci życie. Lubi cię. Bardzo. Barkiller do nogi. Jest stary. Nikogo by nie zabił. Chyba że Indianina albo jakieś dziecko. Na miejsce, już. Miałem kiedyś syna, takiego jak ty. Brzydal po mamie. Musiałem poderżnąć mu gardło. Kim jesteś? Mów, chłopcze. Jak się nazywasz? Sam Sutter. Jesteś jednym z osadników z Black Ridge? Szukam siostry. Indianie ją porwali. Bez niej nigdzie nie wracam. Chojrak z ciebie. Słyszałeś? Chłopak nie przepłynie rzeki, nie naładuje broni. A wyprawia się sam do kraju Indian. Co zamierzałeś jeść? Co masz w kieszeniach? Błyskotki? To moje. To bierz. Oddawaj. Chodź i weź sobie. Widzisz? Lubi cię. Ale mnie bardziej. Skąd to masz? Od Indian, którzy porwali mi siostrę. Przenigdy nie widziałem czegoś takiego na żadnym Indianinie.
Nawet nimi nie pachnie, a znam ich jak nikt inny. Pasuje jak ulał. Rodzice wiedzą, że tu jesteś? Nie. Odwagi ci nie brakuje, ale wiedzy już tak. Zjeżdżaj, ty już jadłeś. Chłopcze, od 30 lat poluję nad tą rzeką. Znam każde plemię stąd aż po horyzont. Mówię w 6 indiańskich językach, a skalpu jeszcze mi nie zdjęli. Nagle chudzina jak ty, która nie wie, jak przeprawić się przez rzekę, pakuje się do krainy niedźwiedzi. Wiesz, co powinienem zrobić? Poderżnąć ci gardło. Jedz. Nie chcę. Nie smakuje ci? Moja potrawka? Powiedziałem jedz. Nim się nie przejmuj. Trudno o czystszego psa. Jedz. Tyle lat z czerwonoskórymi, a czegoś takiego nie widziałem. Pewnie jest sporo warte. $200-300. Nie oddam ci tego, to moje. Nie ma to jak żółciutkie złoto. Jutro rano odwiozę cię do domu. Nie wracam tam. To się okaże. Nigdzie nie jadę, dopóki nie znajdę siostry. Oddaj co moje i ruszam w drogę. Nigdzie nie wracam. Wracasz. To mama. Czeka, żeby złoić ci skórę. Już szykuje pasek. Cicho, nie lubi pijaków. Nie jestem pijany. Dzień dobry pani. Nazywam się Habikok, ale wołają na mnie Rusek. Poluję w okolicy od przeszło 30 lat. Gdzieś ty się podziewał, Sam. Ja i mój pies wyłowiliśmy go z rzeki. Prawie utonął. Znaleźli już Charlotte? Na pani miejscu porządnie bym go zlał. Mamy już wystarczająco dużo kłopotów, Sam. Dłużej tego nie wytrzymam. Tak jest, chłopcze, przygotuj się na lanie. A poszukiwania zostaw mężczyznom. Chodź, piesku. Masz moją opaskę, chcę ją z powrotem. Tobie się nie przyda, zatrzymam ją. Oddawaj ją. Wiesz, co to jest? Złoto. Żółciutkie złoto. Żadnemu dzieciakowi się nie przyda. Nie dostaniesz tego, to moje. Powinienem był dać ci utonąć, prawda? Pokaż no to cholerstwo. Well,
Co uważasz? Nie jestem pewien, czy to indiańskie. Znalazłem to tam, gdzie porwali Charlotte. Nie oczekuję, że znowu ze mną wyruszycie. Poświęciliście mi już 2 tygodnie. Dziękuję. Chyba się nie poddajesz. Nie spocznę, póki jej nie znajdę. Pojadę z tobą. Nie potrzebujemy reszty. Nigdzie nie jedziesz. Muszę pomóc. To moja wina. Źle postąpiłeś, że pojechałeś sam. Zostań i opiekuj się matką. Liczę na ciebie, synu. Dobrze, tato. Rośniesz jak na drożdżach, Kali. Jak tata wróci, to cię nie pozna. Mamo! Tata wrócił. Jest ranny. Postrzelili go. Zabierzmy go do domu prędko. Leż spokojnie. Myślałem, że nie wrócę. Są przebiegli. Nic nie mów. Sam przynieś torbę. To bez sensu. Szukałem. Starałem się. Nasza córeczka pewnie nie żyje. Nie ma już gdzie szukać. Przebacz mi, Panie, ale nienawidzę ich. Nigdy im nie wybaczę. Muszę być pewnym co do Charlotte. Wybaczcie sam.
Jesteś tam, Rusku? Ty, stary moczy gębo. W życiu cię nie widziałem. Odgryź mu nogę. Nikt już mnie nie słucha, nawet mój pies. Nie ma mowy, żebym cię gdziekolwiek zaprowadził. Pomyśl o złocie, które znajdziemy, jak trafimy do Indian, którzy porwali mi siostrę. Góry żółciutkiego złota. Wszystko, co mi cenne i drogie, zapakowałem na osła, z wyjątkiem psa. Parzysz najgorszą kawę na świecie. Mówiłem ci, nigdy tego nie robiłem. Wszystko za jakąś Indiankę. Naprawdę miałeś kiedyś syna? Przecież ci mówiłem. Poderżnąłeś mu gardło? A z czego zrobiłem potrawkę? Był dobrym chłopakiem. Przypominasz mi go. Jego mama była Cheyenne'ką. Kupiłem ją od wodza za 2 dzbanki. Ospa ich wykończyła. Sądziłem, że do tego czasu na coś wpadniemy. To jak ściganie ducha. Nie oczekuj, że ludzie będą coś wiedzieć o plemieniu, którego nie ma. A wszystko na to wskazuje. Nie zamierzam jechać dalej. Wycofujesz się? Wracam z samego rana. Nie możesz. Zatrzymasz mnie? Potrzebuję cię. Jak inaczej dogadam się z Indianami? Oskalpują mnie. Wtedy twoi rodzice będą mieli nad czym rozpaczać. Wracaj sobie. Jadę dalej, dopóki nie znajdę Charlotte. A jeśli znajdę to złoto, nie dostaniesz ani trochę. Cóż, do Cheyenne'ów jeszcze 2 dni drogi. Potem wracam, a ty idź do diabła.
Zobacz no, ładna. Ciekawe, czy wódz wymieni mi ją za ciebie. Tak jak myślałem. On też nic nie wie. Teraz, jeśli pozwolisz, mam spotkanko. Potem wracam do domu. Oddaj, albo cię oskalpuję. Czy on coś wie? Dlaczego nie mówi? Odcięli mu język. Przywędrował tu lata temu. Próbował ukraść jedzenie. Przejęli go, przygarnęli i przydzielili kobiece obowiązki. Może on... Nie. Nie wiedzą, kim jest ani skąd przyszedł. Napisy. Wielki duch. Wielka bitwa. Koślawe niebo. Właśnie tego szukamy. Tam musi być Charlotte. Nie będę włóczył się po kraju, szukając miejsca, o którym nigdy nie słyszałem. Zapytaj go, jak tam trafić. Nie powie, gdzie to jest. On potrzebuje mnie i ciebie na szlaku. Koślawe niebo. On chce umrzeć pośród jego ludzi. Zabierzemy go do domu. Powiedz mu. Spójrz na niego. Ledwo chodzi po obozie. Nie przetrwa w drodze jednego dnia. Poza tym mówiłem ci, że wracam. Ale znaleźliśmy poszlaki. Wiemy, gdzie jest Charlotte. Pomóż mi, proszę. Tym razem nie zmienię zdania. Głupiec ze mnie. Słuchać się dzieciaka.
Nie powinienem był nigdy tu przyjeżdżać. O co chodzi? To teren Apaczów. Tu się zatrzymamy. Rozbij obóz, ja się rozejrzę. Trzymaj broń w pogotowiu. Oby szybko wracał. Uważaj! Zobacz. Cholerni Apacze. Zabijać mi psa? Zanim wrócę, na moim pasku zawisną czarne kudły. Ocalił mi życie. Dwa razy. Przeżyje? Jeszcze jakiś czas. Żeby zgubić nas na tej pustyni. Oby wiedział, dokąd zmierza.
koniec świata, a my nie żyjemy. Patrz. Ten sam rysunek, co na złotej opasce. Zaprowadził nas na kraniec pustkowia. To musi być koślawe niebo. To nam chciał powiedzieć. Udało się. Co robisz? Prawie dotarliśmy na miejsce. Za tą skałą czeka na nas woda i Charlotte. I tyle złota, że będziesz bogaty. Rano, jeśli się obudzę, wracam do domu. Daleko nie zajadę, ale postanowiłem. Ty, stary tchórzu, nic tylko się poddajesz. Wybacz, staruszku, że nie doprowadziłem cię do domu. Liczyłem, że zaprowadzisz nas we właściwe miejsce. Rusek miał rację. Jesteś tylko starym szaleńcem. Koślawe niebo. Rusek, wstawaj! No proszę, wybryk natury godny podziwu. Dlaczego wcześniej nie zauważyliśmy? Nie wiem, może przez promienie słońca. Ruszajmy. Woda, chłopcze, woda! Czy to nie wspaniałe? A to co u licha?
W życiu czegoś takiego nie widziałem. Spójrz. To złoto. Będę bogaty. Przyprowadziłeś mnie na koniec tęczy. Piękne, żółciutkie złoto. Patrz, jak się mieni. Podzielę się z tobą sam. Ty mnie tu przyprowadziłeś. Podzielę się wszystkim. Patrz na to. Co to znaczy? Nie wiem. Wykopmy te strzały i zbierajmy się. Szykuj czaszkę i lepiej zacznij się modlić. Chyba nas nie zabiją. Trzymaj buzię na kłódkę. Nie chcę tego. Zatruli nas na bank. Już po mnie. Mogłem polować sobie nad rzeką z moim psem. A tak, leżę tu półnagi i gapią się na mnie Indianie. Już po mnie. Thank you.
Echy. Rozwiązali nas. Czuję się jak bebechy świni. Co do diaska? Obcięty język. Chyba nie żyje. Chcą go spalić. Wolę się nie przekonać. Wkrótce spalą Ekimę. Mówisz po angielsku? Nauczyła mnie biała dziewczyna. Jestem Ashkia, córka wodza Shumeki. Mój ojciec smutny, zły na tego, który zabił Ekimę. Zamordowali go? Był wielkim wojownikiem. Miał być wodzem. Nie przeszedł testu. Ze wstydu opuścił swój lud. Nie wrócił nigdy. Przeszedł test. Dlatego płakał, gdy zobaczył złotą opaskę. Złoto wygrał Shumeki. Teraz wódz. Nas też to czeka. Pomóż mi. Twoi ludzie porwali moją siostrę, Charlotte. Muszę ją zobaczyć. Pomóż mi. Muszę z nią porozmawiać. To on. On porwał mi siostrę. Rzucisz się na całe plemię? To Temkai, mój brat, mąż twojej siostry. Nosi złoto. Wkrótce będzie wodzem. Mówią, że zabiła Ekima. Nie zrobiłaby tego. Powiedz temu staremu prykowi, że jeśli spróbuje zabić moją siostrę, ja zabiję jego. Chcesz, żeby nas upiekli? Powtarza mu. Wódz jest zły. Nie nazywaj go prykiem. Odejdźcie albo zgincie razem z dziewczyną. Nigdzie się bez niej nie ruszam. Mam ci przylać, chłopcze? Nie przyszedłem tu patrzeć, jak umiera. Oddam za Charlotte własne życie. Powiedz mu. W życiu nie spotkałem kogoś takiego jak ty. Nita mea de la ne ekama.
Naszo na tej najoda, te hewakao. Wypuści Charlotte. Wódz mówi, jeśli jest niewinna, będziesz ścigał się ze słońcem do koślawego nieba. Oddasz krew za życie siostry. Twoja śmierć udowodni, że jest niewinna. Znaczy to, że bogowie pozwolili ci wygrać. Co mam zrobić? Ścigać się ze słońcem. To najokrutniejsza rzecz, jaką słyszałem. Prosić takiego malca, by ścigał się ze słońcem. Wszystko po to, żeby zginąć za siostrę. Trzeba dowiedzieć się, kto zabił Ekima. Jeszcze na to nie wpadłeś? Ty wiesz? Jeśli obcięty język mówi prawdę o tym, że wygrał złotą opaskę, to on powinien być wodzem. Ale obcięli mu język i zostawili na śmierć na pustyni. Ktoś inny włada tą wioską. Szumiki? Nikomu nie mów, albo już po nas. Co zrobimy? Nie mam pojęcia. Musimy uratować Charlotte. Naprawdę liczysz na cud. A gdzie złoto, które mi obiecałeś? Prosisz mnie jeszcze, żebym ryzykował własne życie? Muszę to przemyśleć. Nie ma na to czasu. Powiedziałem, że muszę pomyśleć. Mały bracie, chodź. Wszystko będzie dobrze. Zostaw to mnie. Jak się czuje mama? A tata? Tęsknię za nimi. Radzą sobie. Też tęsknią. Wracaj do domu. Zanim zrobią ci krzywdę. Wrócę, ale zabiorę cię ze sobą. Nie dasz rady. Prędko. Nie mogą nas znaleźć. Zaczekaj. Zabierz to do domu, do rodziców. Jedź, nim będzie za późno. Dochowaj tajemnicy. Temkai nie może się dowiedzieć, że noszę jego dziecko. Co to znaczy ścigać się ze słońcem? Zaczniesz w dolinie. Przebiegniesz przez nią i wespniesz się na koślawe niebo. Musisz zdążyć, nim cień słońca zejdzie ze złotej strzały. Jakim cudem można tego dokonać? Nawet najdzielniejsi wojownicy nie przeszli próby. Posłuchaj, siostry, wracaj do siebie, do rodziców. To Temkai. Smuci go to, co musi zrobić. Nie rozumiem. Nosi złoto. Jego strzała musi odebrać życie Charlotte. Tak postępują moi ludzie. Moi ludzie są surowi. Zrobię to. Dam radę. I strzała Temkaja mnie odbierze życie. Nie rozumiem takiej miłości. Aż tyle oddasz za siostrę? Ona zrobiłaby to dla mnie. Tak jak mama i tata. Wierzą w to, co jest tu napisane. O oddawaniu życia za przyjaciela.
Weź, mnie nie będzie już potrzebna.
Boże, nie pozwól mi się poddać. Sam? Sam? Sam! Mamo, tato. Najwyższy czas. Witaj, Rusku. Gdzie byliście? Zniknęliście bez słowa. Ty tutaj? Bałem się, że gdy przyjdzie zima, to mnie zasypie i odetnie. Liczyłem, że spędzę chwilkę czasu z wami. Możesz zostać tak długo, jak chcesz. Odprowadź krowę do zagrody. A to co do diabła? Uratowaliśmy go dla ciebie. Wabi się Barkiller. Ty, głupolu.
Nie nazywaj tego chuderlaka imieniem mojego psa. Pokaż nogo. A gdzie Rusek? Pojechał po osła. Uciekł mu dziś rano. Rusek go przeklinał, a ten odwrócił się i powędrował na wzgórza. Chyba miał go dość. Będę tęsknił za Ruskiem. Dobry chłop z niego. Tato? Tak, synu? Czy mama będzie kiedyś taka jak dawniej? Co masz na myśli? Nie jest już taka sama. Twoja mama bardzo cierpi. Myśląc o tym, co straciła, nie dostrzega tego, co ma. Kiedy nie było was z Charlotte, nie przestawała się modlić o wasz powrót. Gdy wróciłeś i powiedziałeś, że Charlotte zmarła na gorączkę w obozie Indian, cóż, nie tego się spodziewała. Dajmy jej czas i ufajmy Panu. Ale gorąco. Napijmy się wody. Zatrzymaj go! Zostań tu, Molly! Co z tobą nie tak? To był Temkai. Widziałem, jak spadasz. Ashkia zajęła moje miejsce. Molly! Molly, come on!
gadaj. To mój syn, mój i Temkaja. Co się stało, John? Baby.